Tara, tara. Hello, hello, narinig ko. Hello, hello. Hello. Dinig. Tapos dinig. Puto, parang galit ka pa. Oo, dinig ka. Ikaw yung hindi namin dinig. Ikaw pa galit ha. Lagyan mo exclamation point. Pero pag try mo mag-alt tab up, saka ka magsalita. Tignan mo, maririnig ka namin. Try mo alt tab up. Tama. Ila. Ayan, Ayan, dinig ka, dinig. Alt tab ka pa. Tapos record ka. Smoking down. Box, dito ka sa bintana, Box. Tama, mamaya na ako magpapalit. Uy, kunin mo yung Elvan. Dito ako cut view eh. Mid. Bumaba galing si... Ay, may tower na, tower. Hello. May tower. Tower daw. Copy. Alright, isa lang, isa. CB sa. Baba mo, Pops, Will. Baba mo pa, Pops. Tara, baba. Sa may CB. You know. Naka-hold lang yan, Pops. Naka-hold lang. Hey, C4 sa akin. Di Ang pa ina mo na. rin. Alleyway. Ako ang alleyway. LB lang ako. Dito ako sa LB lang ako. Iba sa akin, ang sim. Pero nakaliar mo yun. Walang tao si A. Nasa ILA lang yan. Ito ako sa conmin nila. SD lang to. SD or RS Word nila. ka na, Box. Ares pa. Dalawa Ares. Pa LA. Isa pa LA. Dula. Tara, pasama ako dito. Pasama. Ano yun? Bobo. Kain na ako ha. Yan na. Eh, Tangin ng... SD lang sis. Ayan do. Aris. isa ako ha. Bahala kayo dyan. Gagong secondary. Gugulat na ko. Isa ako. Tangin na mo, Box. Wala kang bawas. Nag-reload ako. Gago, di ko nga alam na wala akong bahala. Pagka nabulag sa akin, wala akong narinig. Friends, kalit tayo pwesto yung oven. Hindi ko makita eh. Wala mong mata. Meron sniper. LB ha. May nagtapon bulag ha. Oo, nasa TV na. TV May CB ya, CB. Dalawa. Kunin mo na Box kasi baka para makapokus si Keanu sa mid. Sige. Okay, natin walang tao. Gago Okay, sabi ano? natin dito. Forward, mid. Forward. Entrance A, ah. Smoking bomb. Pass. Curve. Dito na, may pa-curve na sa akin. Tapos may tower. Na curve. Tara, Box. Ay, gago. LB. Meron pala dun. SD, andyan na, Box. Isa pa. Forward na. Box. Tower pa isa. Tower. Nasa ano na, Zayna. 2F na, 2F. Isang Z, isang 2F. Girl tried it out. Doll and checked to see what I want. And if you don't want to go blind. Low world. I-hold it na lang. The charger, careful. Pag sila kumuha mid. Fire in the hole. Isa pa. Easy. Story. Isa pa story. C4. May pa si A pa? Meron pa, story. O, akyatan nyo. Plasma ako. Oh, last Ay, nako, di ko alam. story.
Ben. May CA. Isa pa dyan. Patay. May sniper. Di karam. May CA pa. Si, no. Okay, Courtney. Ay, pa isa. Patay. Pare. Base na, base. Base lang. Aris. Sniper yan. Nasa usok. Ares lang. Pasok, Will. Wag, gago na smoke. Mamaya, paano niyo muna yung smoke? Nasa loob lang. Loob lang. Oh, sabayan niyo. Andyan na, Pasok na. Portita. Oh, back up sana. walang backup. Katutok ka. Hintay na. Bam. Na DJ ka. Dami Will ha, mayroon Will ha. CB ka mo. Smoking bomb. CV. Patay. Ilang yun? May CA pa. ST pa isa. Madaming usok. Masa? May CB, tas may Aris na doon ba na box? Sipa. LB. On mid pa. Tingnan mo. 30 ko lang. Yung gilid mo. Ikot mo lang. EA na. Kasi ako. Isang LB. Tower, baba tower. EA na. Pumasok na ha. Andyan na. Di kaya, Will. Di ka alam. Di ka alam, Will. C4 yata dyan. Hindi, reported yan. Alam na andyan sa Rowell. Story. Love. Ingat ha, tumatapon sa Rowell. Sa may box. Si Arctic. Hayaan mo, si A lang. Arctic yan. Dalawa. Wala may top. Sige, dyan ka lang, Will. Sasabihin ko pag andito na. Nakasilip ako. Lon, dyan na sa ano. Dalawa CV. Apa dyan? Tumakbo na. Meron na ha. Huwag mabulin, papasok ulit yan. Dalawa, mid. CB. Dalawa, Dito CB. isa. Bika na, friends. Dito dalawa dyan. Nag-tower. Ito yung Muris. Iwan ko na to, store A. Nag-push tower. Piso yung dalawang Maurice, Pops. Iwan ko na store A, Yung curve natin ha. May tower. May ina. France, dalawa. Dalawa daw curve. Dito na. Ares na natin. Ares na natin ha. AAZ. Curve. Likod nyo ha. Ingat sa B ha. Meron yan. 2F na. May Ares natin ha. J. Jay, isa. Ang ina, dito ba tao mo? Stay down. Nice one. A pa yata. Ingat sa tower ha. Likod. Ingat likod. Iwan ko si Missing yan, missing. Tower exit, ingat. Bika na lang, friends. Wala Ingat C4, lang. walang C4. C4 daw. Dito sa akin. Sa kanya, friends. Exit mo, ingat. Sa ano? Safer to hype. Wala. Hindi.
Dito. Hindi ba? Oh, sige, sige, focus na. Andito. Ares. Well, wag ka muna lalapit sa sa bungad. Tumatapon sila minsan eh. Gago. Back ako. B, dami B. Saber sa akin. Andyan na, Will. Saber sa akin. Wag, Will. Oh, atras ka, Will. Reported ka, atras ka. Des. Pwede may smokean lang dyan. Para mailang sila sa smoke. Saber Elbe. Dyan ka lang. Okay, hold lang. Palapitin niya. Oh, puro na kayo CB ah. Sige lang. Diyan ka, box. Tower yata Ayun isa. na, may store. May story Ay, daw isa. puta ka ng kaka. Ako na pala. Sa store. Story daw, story. Sige, diyan ka lang, A ka lang, boss. Hindi, wag nyo na kulit yung C4 naman dun, LB. Yung store, dalawa. Diyan ka lang exit ah. May nagbomba dun. Sino nagbomba? Lason na lang, lason yung isa. Patay yung pito. Dito meron. Isa pa yung store galing. Forward ko, try kong forward. Wag. Dito si Pops. Isa. Si pa isa. Ano naman, mama? Okay. Just na your item. Tomorrow naman. Dito na, dito. SD. Forward na. Forward na. Saan ko lang. Ilan. Isa lang SD, isang SD. Ayun, ares nila. Dalawa na pa SD. Dalawa na. Sa mid isa. Hindi na. Padalawa na yan. Pa SD. Huwag nyo na hanapin. SD pa. Pakakain si box na. Dami mid ah. Para maka-respond ako. LB box. Walang LB. TV ako ka. Uy, si Parang mas leslie. CB. Piso yung tiyan. Cut B na isa. CB ko isa. CB isa. Patayakin. Pareho, dila natago. Tower baba. Tulungan nyo AA. Will, tulungan Will. Baba sa baba, dalawa. Wala bawas. Tasiring pa ako. Isang tower, isang CB. Iiken, ayan o friends. Tower tsaka CB. Ito pa. Oh, patay tower. Yun. Baba pa friends ah. Meron pa yun. Ingat box sa'yo. Meron na B. Magpapabi. Papabi. Ingat. Isa lang. Plant baba, patay mo baba. Wait lang. Baba. Nice one. Ares friends, isa. Ay, kwenta lang. Curve AB. isa. CB ba yun? Curve. Kaya friends, pistol. Bawas Sige. yung last. Minus 30 Pili lang. pistol ah. Kaya. Gitna. Pak. Nice one. Tayo na, walang DK, gago. Puro puti. LB tayo po. Mahirap. Di ako makaka... Wala, solo ko kaya hindi ako nagpupush basta-basta. Wala akong bakas. Eh. Ares press ah. Arctic pala. Bubukol. Isa pa dun. Isa pa. Box. Say, Elidol. Arctic. Say. Dead, dalawa. Elidolo ah, Elidolo. Arctic yun. Ito, C4 pa ako. C4 LB. Eledulo or gilid lang. Patay niya si, isa si. Barag na yun. Dalawa Oh, dalawa SD lang. Minus isa pa friends. Ayan o, dito, SD kill. lang. Okay, sabi na kayo. Sniper. SD to?
Oo. sila. Oo. Artik. O, dito na yun. Okay na. Pakukunin kami. LB ka po. Pag wala akong bakit, kaya nag-delay ako eh. Sige lang. Nag-delay lang ako. Ginagabang. Na bomba. Dalawa dyan, dalawa. Malilito kayo. Dalawang top list. Po-forward. Meron ba? SD. Sige na, may sige na. Okay nilang baba ka lang. Ano. Ha? Piso ako eh. Ilan? Meron pa yan. Dalawa yan. Kasi meron pa yan sa may Guys, gilid. nandiyan na. Yung normal chat. Okay. Smoking bomb. Oh, yun. Meron pa yan sa gilid. Flash bomb. Di ako na curve. Diyan na kayo eh. Dito na ako. EA na. Store A. Curve isa. Store A. Curve ah. Awin isa. Meron. Jay. Zay, tatlo. Toep, friends. Toep. Meron to eh. May ano pa, store A. Mapabi. Kinuha C4. Takbo ka na. Laplan. Pwede patayin. Bomb on site. Pilig. Layo ko naman, gago. Ako na story. Layo ko, samin. Diyan, kabila tayo. So, LB. Ang ina mo ng ba? Si Eya. Napadam. Eh, dyan ka lang, friend. May tower na. Power na. Kirby ah. Si tower. Marka ko, friend. Meron ng baba si. Meron BB. Marka ko, ah. Go. Ako na, piso, gago. Dalawa si. Piso yung 68. Saan yun? Dalawang si Eya yan. Piso ako. Dalawa si, piso. Piso yung isa. To sa akin. Pabakap ako. Kirby ah. Isa pa lang yun, John. Bumaba ka, Will. Pwede ka bumaba, Will. Dalawa yan. 68 ko yung Ken, ah. Andyan na Eya. Papasok na. Ingat kayo sa frame ah. Ingat, curve. Gago. Oh, curve ba? Zay, Piso A. T, tsaka Z. Nice one. Mga piso lahat, gago, mga barag yan. Will, dalawa sa'yo, Will. Isa pa. Barag yan, isa pa. Bintana, piso. Meron pa yan. Bintana, piso. Barag yan. Piso rin ako eh. Piso daw yung friends. Up front. Piso Ulo na yung tang. friends. Piso, gago. Yes, one. Piso tang. Dalawang. Piso. Ang ina tumitingin ako na lang. Pinatay na ni Rowan. Hindi mo kanina. Dahil para daw ganahan si Roel. Dahil na kasi yan ang store A. Dalawa mid. Smoking bomb. Uy, con mid, tulungan. Gago, dalawa forward. Meron dyan Will ah. Si na isa. Niwan kita Will ah. Gogo, hindi na. Nakakita kayo. Meron na. Bulag ako. Saan pumunta yun? Tower. Isa pa. Dami. Dalawa pa. Dalawa pa. Yun, Alright, Dalawa pa, B. dalawa pa lang yun, ah. Uy, gago may curve May na. curve, no? Puto yun. Ano yun? Bababi. Bisa. Pares. Uy, backup kayo. Yung nasa A, C4 mid, oh. Uy, backup kayo.
Ay, curve. Oh, meron na. D4 mid, complete. Si isa. Same. May B pa isa. Patay. O, say na lang last, say. Silas. King at exit. Kaya, Will. Nasa, Lobby yan, nasa lobby. exit ako, nasa exit. Kaya, Will. Gago na ka doon sa curve. Diyan natutiko. Ewan. Ikaw bantay dun eh. Gago, sabi kasi B. Nagpunta ko ng B, may nalikod na ako. Try naman. Say piso. Wow, 79 ko. Piso dalawa sa team. Isa pa kiyat. Piso pa isa. Iwan kita, Pans. Say pa. Dalawa LB Pops. Hindi, wag ako. Dapat ikaw nandito, hindi ako ikaw rat eh. LB dalawa Pops. Piso na yun eh. Piso isa. Si isa, say. CB sa. Dalawang CB ulit yan. Ay, dalawang LB ulit yan Pops. Baka nag-commit rin. Meron ba tower? Puputok ka dyan. Baka meron, say. Patay si... CB. C4 na dun. May CB ah. C4 TE. Bomba daw kay ano, Rowel. CB yan last. Minus 34 pala yan. 34 Pops. 30. CB daw. box, CB box. 34 na yan. SD ata. Piso na pala ako. Ayun na, SD. Kaya pa yan. SD. SD lang. Chap. Anong ganda ng score ko. Triple double by LeBron. Flash bomb. Ay, nalo. 62. CB. Mid. Dalawa. Baba tower, barag na. Smoking grenade. LA na. Cancel na. Sa'yo na pa. Sabog, barag. Patay mo na. Dalawa pa daw on mid. Sama kayo. Tara, pasama nga ako, LA. Sige na. 70 ko si CB. CB meron. Go. Dalawa, CB, dalawa. Oh, CB is ano, poste. CB, isa pa. Ken. Pwede silang dari. Patay. Wala na, missing isa. Arte ka. Baka AA ha, baka AA. Ayun na si ano. Nice one. Grabe, dami nagliparang bomba. One mid. One mid lang oh, one mid. Pa-save. Last, con mid. Con mid ba tower? Nasa con mid na. Si. Go. Pinulot mo yan, box. Pinulot mo. Ganyan yan sila pag naanuhan na, di na kaya. SK natin. Fire in the hole. Babase yan, meron na babase eh. Meron pa dyan, Pops. Dalawa yan. One mid. Cut ka lang. Hoy, andito mid oh, patulong. Ang ina niyan, naka ano.
Pistol mo. Isa pa, Ken. Tangina. Lumingo na ako. Bobo. Ina kayo. Isa LB. Kunin si Ipor. Ano yung si Ipor, Roy? Tay. O, bisa. LB, ingat CB. Birthday pa. Kunin mo Kailangan na, ng gago. Iniwan pa. Yung CB. si Ipor, iniwan pa eh. Uy, Sibilas, yan, Sibilas, si Ipor. Sibi. Takbo niya dito. Sibilas ta, Sibi. Uy, si Ipor. Sino ba yan? Di pa Galing pa. ano. Diyos ko. Layo. Hindi nila kunin yung CB. Hindi, sino nandun? Hindi na lang itinakbo. Titignan maglakad yung si Ano di ako? Uy, nawamid na. Sibi. Meron sniper ah. GG guys. CB. Tatlo LB. Hindi. CB pa. CB. Nasa ina ako. Gago. SD. Dalawa, isa pa, SD pa. Ay. Isa pa, SD last, SD. Uy, si Ipor. RB, pasok mo na sa A. Katutok ako dito boss. Yung panalo na high blood. Porket ano, panalo eh. Wala nang kalaban, Wala na. pinatay na. Nasa SD. Yes. Baba si A. Baba si A pa. Uy, 70. Yes. Babasi pa rin. Meron pa ba isa, Paps? CB? Wala na. Meron pa. Baba si A, Meron pa daw. meron pa. Baba si A. Tuan mid natin meron yan. Tuan mid natin meron isa. Pati na yata. Baba si A, meron pa. Sabi niyo wala na. Ayan na mid. Si babasi pa rin. Sabay na. Wala na. Nag-etchan natin. Ayun o, nasa conmit na. Okay. Ano natin mid gago. Power na ako ah. Meron store A. SD Ken, piso. Backing, SD. 2 HP. A. Store A, dalawa. Sean. Paps. Wala na. Natagusan ako. Ikipalit sana ako arte piso. Story isa. Story. Dalawang story daw. Dalawa. Storage visa. Yun. Yung bumaril sa'yo, yun. Gogi din tumaan. CB. Ah, CB. Tuan mid na. Unahin nyo muna report. Dalawa yan. CB pa. Pagbigyan nyo muna yan. Piso. Dami B. CB! Baba si A, CB mid, con mid. Trabox, sabayan natin. Gapang na naman ako. Trabox, sabayan natin bumaba. CA. Walang Meron pa B. Hindi ako makita. Baba ng CA. Puta kaya wak. Hindi ako makita dun. Ay, ano? Kaya hindi ako bumababa.
focus Sige. sa mid eh. Kaya pala walang nagbabackup ng save. Try nyo kayo bumakap ng si Ito. Baka ako lalansin sa mga. Marami ka sa usok mag-save. Lasan lang ako. Bubutawa. Putang ina. Kabataan. Nakatutok ko, Pops. Tulungan niyo, tulungan niyo. Baka baba. Puro na kayo. Sipor nyo. Katutok lang ko SD. Ito na, pasukan niyo na sa A. Isang B. Tara, na tayo. Boy, takbo. Isang Sipor. Sige pa isa, sige pa Baba, isa. baba. Uy, Sipor. G4! King ng G4 to, ang Tagal. tagal. Nasa B yan, na-type na. Ares ata, Ares. 77 ko, Corb. Ars ulit. 77 na. Laglap yung huli. Tapos Maurice yan eh. Huli. Andy. Let's game guys. Wag, mapa. Wala na, Mars na sila. Albi. Ayun na nila.